Jampuijala Press Club o sikok kotor bai fan tai table rok khogwi twlangjakha. Nainaidi Chesa Thinang Chati. Oro banner khaijak, si tong thaka. Ek number. Ya, oro tong kaisa. Acha. Abo kaisa banner si tong tha. Abo thangwi oro tong da? Abo si tong kha. Acha. Ampre, ampre 14 15 abai rogo nang oro hap sung da. Kapre mane. Acha. Ya, omo khe yang tala da si, yang khe tong kha bro. Omo khe se press meet khainai hinwi khaimani. Pateng bui ang kha kaisa. Yo, abo bui kan sunai. Abo se, abo se sing kam kha ka. Abo se abo se sing. Acha. Khe sing sing ni ko tong la. Oro no meeting. Je tini singoro, apa kaya na apa ni apa sama ni. Oro table kaisa, bosta chair, kaisa. Chair table to plastic ni. Abo sini MLA mano. Bo fan khe chwngno connection khainai, fan khainai, fan khainai. Office ni de? Omo agi school office ni. Acha, sports office. School office tongna abo borok uan singkha. Ya, abo khe chwng bai. Yang bwkha, yang bwkha chwng bai. সব রেডি। সব রেডি। পুরা পাকা। Jampuijala Press Club oro chini thik oro current office tei fishery office, sport office rok tongo. O gana o ni sini Jampuijala Press Club. Oroni tini sini manwi kwmai thangkha chair kaisa, table, chair 10ta, table kaisa, hwnkhe stand fan kaisa. Amo chwng oro kwmai wngwi thangkha. Chair table hwnkhe chwngno sini borom gwnang MLA chini Manav Debbarma, 17 Golaghati ni MLA bo chwngno donate khaimani. Bo chwngno teibo almirah rok rwna hinwi tongmani, rwsukya kho, tophano chair table rwkha. A chair table tini chwng oro phainai phaimani kaisa phano manwi kwrwikha. Chwng bwskang chwng oro kaisa flag khachi tonmani, o flag no khe puila phuru sijik tong thangkha sabjani bo. Tabuk hwnkhe bisingni bani se kwrwikha. Thanai talni 15, 14, 15 tarikh o ang habwi thangjak. Haiphano aphuru khe manwi rok romai kha. Aro ang koinai sini camera man yang tubuna bagwi nainai phidi. Pura khali. Ino o sini se tongphio. O signboard sini tongphio. Oro bebak manwi tongmani. Chair, table tei arombo khai, chwng omono sap sutra khai. Oro chair table o chwng oro phaphai bathak bai jora jora o. Haiphano sini chwngbo aswk iko chini club member bo kom khuba, chwng saradin to khulogwi tongmanya, haini bagwi bo sikok rok tong thangkha, mungsa manwi kwrwikha, tabuk teisa tongkhe chwng thana o call khaiyokha, thana ni borok phainai, chini omono visit khai phainai.